online tangka kamaina sawa sikja. An·ching darangan online tangka kamaina sika, indegimin dakpile neng·rae an·ching kam ka·engon an·ching tangka kamaina man·jaode, online noko donge ba nokoni kam ka·e an·ching tangka kamaina darangni gisikon sika aro darangan chanchia ba am·e donga. Indegimin indiomangba an·ching ma·sijade maidake an·ching online-o tangka kamaina nanga. Indegimin aro donggenchimoba an·ching on·tisa process-ko name dake knowledge ka·e ra·na nanga. Unosa an·ching chu·gimik knowledge-ko man·a ja·man an·ching try-ba ka·e nina nanga mo. Chong·motan ripengrang, anga na·songna da·al ge·sa indakgipa website-ko ra·baha, jeni through an·ching online tangka kamaina man·gen unlimited na·songni sika gita jegitan na·a jeko agano da·o anga na·songna chu·gimik process-ko na·songna agananggen. Na·song video-o niangaibo, indegimin video-ko skip ka·nabe, indegimin video-ko start ka·na skang anga na·songko chone request ka·na sika, jena angni channel gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, aro nikenggipa bell icon-koba press ka·bo, jedakode anga jen somoioba interesting video-rangko upload ka·a, uno skanggipa angni video notification-ko man·e na·song skanggipa angni video-ko nisona man·a gita. Chong·motan ripengrang, ge·sa website means de na·song website-ko jakkalna skangode website donga, indegimin application-ko jakkalna skangode na·song application-o jakkalna man·a. Indegimin application through-ba na·song kamaina man·gen, indegimin website through-ba na·song kamaina man·gen. Una skang an·ching process-ko maidake ba maidake an·ching setting-rangko ka·a uko na·song name dake niangbo ripengrang, indegimin application-ni link aro website-ni link ge·gnian description-o donga. Unoni uchi na·song re·angeming description-ona re·angeming install ka·bo ba website through na·song re·angeming na·songni sika gita na·song tangkako kamaina man·gen mo ripengrang. Indegimin na·songni sika gita means de da·o na·song process-ko niangbo, indegimin ian ong·a Letyshops website-ba donga, indegimin application-ba donga ripengrang. Indegimin iano na·song nikenga Letyshops, indegimin ia application-ko open ka·o na·songna indireke open ong·gen ripengrang. Uni ja·mano ia application-ko open ka·o na·songna indire direct mesokaia. Uni ja·mano na·song iano language-ba select ka·na man·a ne ripengrang. Na·song mai language-ko nanga uko na·song select ka·e ra·bo. Indegimin an·chingde English-kon jakkalbata. Uni gimin English-in dongaichina. Uni ja·mano iano na·song nika sign in-de an·ching Facebook ba Google email through-ba an·ching sign in ka·na man·a. Unade na·song iano nikengaba mo join. Ia join-o na·song indireke sikdebatbo ne ripengrang. Uni ja·mano iano da·o aganenga Facebook-chima ma Google-chi. Indegimin Google-chi ong·a ong·ode na·song nang·ni Google logo-o na·song indireke sikdebatbo. Indegimin name process-ko nibo ripengrang ne. Indegimin uni ja·mano na·songna indireke interface ong·gen. Indegimin na·song badia maibao jeko aganode badia Gmail-chi na·song sign in ka·na sika. Anga ia ka·magipao jeko aganode angni ge·sa Gmail-ko anga ra·aha. Uni ja·mano da·o anga na·songna sign in ka·eming mesokatna ripengrang ne. Indegimin iano da·o na·song nikenga process ra·enga, da·o on·tisa sengbo ripengrang. One moment please ineming aganenga. Uni ja·mano da·o iano na·song nikengaha loading ra·engaha mo ripengrang. Uni application ong·a premium version ripengrang, an·ching on·tisa invest ka·na nanggen. Indiomangba don't worry, an·ching salsnirangnade an·ching freely unlimited tangka kamaina man·gen ba jakkalna man·gen, shopping ka·na man·gen mo. Indegimin India-o gital ong·ani a·selo premium version ia ripengrang, indegimin bang·jaha je an·ching freely jakkalna man·gen. Indegimin na·song online tangka kamaina 200, 300 galode mai neng·nikani donga uaramo. Indinari an·ching galataia. Uni ja·mano bo click ka·tan ja·mano iano na·song ia Letyshops application ba ia website an·chingni India-osan ong·ja, bang·a country world-on an·ching ia Letyshops website-ko ba application-ko manderang jakkaltoka aro bilongen popular website ong·a ripengrang. Indegimin iano na·song an·chingde India ong·ani gimin an·ching India-ko select ka·na nanggen. Iano na·song indireke India-ko select ka·bo, uni ja·mano na·song continue nikenga, ia continue-o sikdebataibo ripengrang. Uni ja·mano an·chingna indireke process ong·bagen ripengrang. Indegimin iano na·song nikenga jeko aganode an·ching maidake tangka kamaigen. Jeko aganode an·ching online shopping ka·eming iano cashback man·gen ripengrang. Iano na·song nikenga mo up to cashback 4.55, 6.5 aro indegimin na·a jeko aganode ia Goibibo-o jeko aganode na·song shopping ka·genchimode inditana kingking na·song cashback man·gen. Jeko aganode hotel na·song bachiba re·ango book ka·na nanga ba na·song trip ka·a bachiba songrearang ong·a ong·ode na·songna bilongen interesting ong·gen. Aro an·ching da·ororoni chasongo sawa online shopping ka·jamo ripengrang. An·ching darang sakantian shopping ka·a, indegimin an·ching je website-chi re·angeming jeko aganode for example-na na·song Flipkart, ianoni na·song Flipkart-niko shopping ka·na skangode ianoniba na·song man·a, simply na·song Letyshops-ko na·song Jeko aganode install ka·eming na·song uno sign in ka·e ra·bo. Uni ja·manode na·song iano nikenga na·songni jeniko badia website-niko ba badia site-niko na·song shopping ka·na sika ua na·song chu·gimikkon iano man·gen. Myntra-ba donga, indakeming Flipkart, Goibibo, Air Express, indakeming Facebook, Ajio, Alibaba, ia chu·gimikkon popular aro most useful app website-rari ripengrang. Indakeming an·ching ia application-ko install ka·eming, sign in ka·eming, iani through an·ching shopping ka·eming kamaia nambatama, ma direct an·ching Flipkart-rangko install ka·eming an·ching ua through jeko aganode shopping ka·eming an·chingni tangkako bon·ata nambatama. Jeko aganode ia application-ko jakkale an·chingba sign in ka·eming an·ching ia application-ni through simply an·ching shopping ka·genchimode nang·na cashback napgen, jegita bisongni cashback mesoka uanditana cashback napgen. For example-na da·o anga na·songna mesokatna, iano da·o na·song nikenga Flipkart-o 4.55 cashback man·gen. Ia application-ni through anga shopping ka·a ong·a ong·ode ba na·songnaba indiregen mesokgen. Aro indakeming Myntra-o anga shopping ka·a ong·ode, ia application-ni through shopping ka·a ong·a ong·ode, Myntra-o angna man·gen 3.85 cashback. Indakeming da·o anga na·songna Flipkart-o an·ching shopping ka·ringa, darangan ba ka·ronga online, uni gimino anga easy-gipako na·songna mesokatna, indakeming Flipkart-o indirege sikdepbo ripengrang, sikdepan ja·man an·chingna iano niken nibo ripengrang 4.5 cashback. Uni ja·mano an·ching mai dakna nanggen, iano na·song nikengaba mo, transfer iano nikengaba mo. Ia transfer-o na·song sikdepna nangchenggen ripengrang, indirege sikdepbo transfer-o. Uni ja·mano iano go now ineming aganenga, uni ja·mano cash activation iano ong·enga ripengrang. Indakeming iano da·o na·song nikaha, indirege na·songba active ka·e ra·chengna nanggen ripengrang ne. Indakeming active ka·gija an·ching direct re·angeming, Flipkart-chi re·angeming, jekoba bostu search ka·eming, jeko aganode shopping ka·genchimode an·ching kamaina man·jawa, nang·ona cashback napjawa. Indakeming ianona na·song da·ode active ong·aha, iano na·song nikenga kosako active ong·ahaba mo, iano nikenga active ong·aha. Indakeming da·ode na·a ianoni jekoba na·song jeko aganode online shopping ka·bo, nang·ni T-shirt ba mobile ba jekoba na·song mo. Aro una agre nang·ni ripengskarangkoba na·song refer ka·eming tangka kamaina man·gen ia application through. Indakeming na·song jekoba na·song ianoniko, for example-na anga da·o na·songna mesokatna ge·sa example-na mo. Da·o iano nikenga anga ge·sa T-shirt search ka·na, jeko aganode T-shirt iana, jeko aganode an·ching offer-de man·genin, jeko aganode offer baita donga ukode an·ching man·genin, uan baksana an·ching cashback-ba an·chingni account-o napgen. Indakeming badia account-o napgen ukoba anga da·o na·songna mesokatgen. Simply anga iako da·o na·songna uan order ka·nade uan same process ripengrang. Indakeming iano an·ching buy now-o click ka·bo, buy now-o click ka·na man na·song color select ka·na sika ong·ode color-ba select ka·na man·a, iano nibo ripengrang. Four color donga, na·song badia color-ko sina uko na·song select ka·bo, uni ja·mano buy now-o click ka·bo, uni ja·mano na·a size-ko nanga uko indirege size na·song iano ia maibabo, uni ja·mano continue dakataibo. Continue ka·atan ja·man iano na·songni mobile number-ko am·gen, mobile number-ko am·gen, je mobile number-ko na·song jakkala uako jeko aganode sikdepbo, sikdepan ja·man na·song iano OTP, send OTP ineming na·songna agangen, indakeming ua OTP, jeko aganode OTP-ko verify ka·e ra·na nanggen ripengrang ne. For example, da·o anga na·songna mesokatna. Da·o iano na·song nikengaha, indakeming send OTP dakatna anga. Uni ja·mano na·songna indirege interface ong·gen. Uni ja·mano iano aganode latest-o ming an·ching connect ka·na OTP ge·sa sokbagen an·chingni mobile-o. Iano na·song nikenga. Ia da·o sokbaha. Indakeming iako gapatna nanggen ripengrang. Indakeming iako gapatan ja·man an·chingni cashback da·ode napaigenok an·chingni Letyshops account-o. Indakeming gapatna ja·mano order place ong·gnok. Uni ja·manode ong·aha ripengrang. Da·ode nang·ni jegitaba cashback donggen ua chu·gimikko na·song da·ode nina man·gnok. Uko ninade an·ching da·obatai Letyshops application-ona re·bana. Uni ja·mano iano na·song nikenga, three line nikengaba mo. Ia three line-o na·song indirege sikdepbo. Sikdepan ja·man iano na·song nikenga my account. Ia my account-o na·song indirege click ka·bo. Unon na·songni baita balance donga iano na·songna pniken, na·song jegita shopping ka·gen, uni cashback baita napa iano na·songna mesokgen. Indakeming iano na·song nikenga withdraw. Withdraw na·song click ka·eming na·songni jeko aganode Paytm ba jeko aganode PayPal una agre na·song iano na·song choose method jeko aganode PayPal donga aro una agre na·song iano jeko aganode bank account-koba na·song link ka·eming na·song withdraw ka·e ra·na man·a ripengrang. Indakeming bilongen interesting aro mingsa dongkuenga je na·song jegitan damniko jeko aganode 500-niko shopping ka·genchim ong·ode na·songna 10%. Indakeming jeko aganode 10% na·songna man·gen aro 1000-niko shopping ka·genchimode uan silver ong·angnajok. Unode na·songna jeko aganode 20% napgen, aro indegiming na·song jeko aganode maiba 2000-niko na·song shopping ka·genchimode na·songna 30% na·songna cashback napgen ripengrang. Indegiming bilongen interesting ripengrang, indegiming na·a ia application-ko jakkaleming na·song jeko aganode shopping ka·eming tangka kamaina man·a, unlimited na·song jegita na·song shopping ka·gen, inditan na·songni cashback na·songona napgen mo. Indegiming bilongen interesting ripengrang, indegiming na·song name nikgenchimode na·song shopping ka·eming tangka kamaina man·gen. Indegiming da·alni video-de iasan, indegiming video-ko name nika ong·ode like, share, comment ka·bo aro angni channel gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo mo. De, indine mitela.